Изеиԥшроузеи аҳамҭақәа? Абри азҵаара акәын аԥенџьыр аҟынтә иԥшуаз ахәыҷқәа рлакҭақәа ирхубаалоз. Ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалаз угәазыҳәарақәа зегь нагӡахоит. Убас ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа руак ахь Аҵаа пападу дымҩахыҵит. Уажәазы урҭ Кьарази Аҟәафони ракәын знапынҵақәа наигӡоз. Дәрыԥшь ақыҭан инхо хҩык ахшара ирану Лолита Чакариаԥҳа ҭабуп ҳәа ахылаҳәааит ацхыраара ирырҭаз. Ахәыҷы еиҵбы лышықәс иақәшәо ахәмаргақәа, аҷкәын изы ампыли аимаақәеи, иашьа изы дзеилаҳауаз амаланыҟәа, аӡӷаб еиҳабы лзы дзызԥшыз ацкы ԥшӡа рыла еиқәдыршәеит. Раԥхьа иахьымҩахыҵыз аҭаацәара иацәыхарамкәа инхоит Сақаниаа рҭаацәарагьы. Дара ҳамҭас ироуит арԥхагақәа, ауҭраҭыхқәа уҳәа ашықәс ҿыц аламҭалаз имаҷымкәа ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ирзымхоз амаҭәахәқәа. Ари аҭаацәараҿы ԥшьҩык ахәыҷқәа ирызҳауеит, зегьы реиҵбы мызкоуп илхыҵуа. Ахәыҷқәа рахьынтә раԥхьаӡа иҳамҭа кны аҩны иҩналаз иакәын Инал, иаразнак ахыртлара иҽазикит, ахәмарга зеиԥшроу аилкаара дахыццакуан. Ари закәи? Амашьынқәоума? Машьынами, изакәи? Машьыноуп. Иугәаԥхома? Аус ауама? Ахәыҷқәа ран Нина Канџьариаԥҳа илҳәоит афонд Кьараз изныкымкәа ацхыраара шырзыҟанаҵахьоу, урҭ аимадара Аҟәафон ахьрыцлаз уаргәырӷьартә ишыҟоу. Ашықәс ҿыц аламҭалазы ас еиԥш аҳамҭақәа ахьроуз даара иаргәырӷьеит. Кьараз фонд даараӡа ихьӡи иҭабуп ҳәа расҳәоит, убасҟак ацхыраара ҳазҭо, иаҳагьы ҳаргәалашәоит, ҳархашҭӡом, даараӡа иҭабуп Кама, лгруппа. Амашьынкагьы акукла заказ дара рхаҭа, соуп изҩуаз, аха дара рхаҭа заказқәа ҟарҵеит, инарҵон, сара инысҵон. Аӡәы амашьынка иҳәеит, аӡәы акукла иҳәеит, нас егьырҭ макьана ихәыҷқәоуп нас. Асасцәа зҭааз анаҩстәи аҭаацәара нхоит Очамчыра араион Кәачара ақыҭа. Дареџьан Гамсаниа быжьҩык ахшара дрануп, еиҭалҭасо хәҩык ахәыҷқәа лымоуп. Урҭ зегьы рбара уадаҩзаргьы, изларылшо ала ирҿуп. Аныҳәатә гәалаҟазаара рызҭазгьы ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Иҭабуп идуӡӡан, аџьабаа ҳадтәалан абас абзиара ҳзаҟазҵаз, ҳаилкааны иааиз зегьы, Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ҳа ҳшагәырӷьо, ҳшаԥыло еиԥш, даргьы убас игәырӷьо иччо иаԥылааит, аманшәалара Анцәа ириҭааит. Амра гылеит ихааӡа, ақыҭа нахьыцәиӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа, изырахо ҳаҩнаҭа. Аҳамҭақәа сгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡан. Ашықәс ҿыцазтәи акциа ассир ҳамҭас шьҭа итрадициахеит агәыҳалалратә фонд Кьараз азы. Ҩышықәсоуп уи аус ауеижьҭеи. Сынтәа уи акциа иацлаз амобилтә еимадара Аҟәафон рыманы ирҭааит ақыҭақәа Лыхны, Дәрыԥшь, Мықә, Кәачра, убас Аҟәа ақалақь аҿгьы инхо фҭаацәара дук ргәазыҳәарақәа рынагӡара рылдыршеит. Ассир ҳамҭасгьы баша ус иахьӡым, избанзар, ашықәс ҿыц аан ахәыҷқәа, адуцәа зегьы-зегьы изыԥшуп ассир. Убри ассир ҳамҭас ираҳҭарц ҳҭахуп ахәыҷқәа, аиҿкаара Кьараз иахылаԥшуа аҭаацәарақәа рыҟны ирацәаӡаны ахәыҷқәа нхоит. Уи даараӡа иуеиԥшым ахәыҷқәа, абаҩхатәра злоу рацәоуп ахәыҷқәа, хымԥада урыцхраауп уҩыза иҟоу ахәыҷқәа, убри изы маҷ-маҷла, нас, ҳамҭақәак раҳҭоит ашықәс ҿыц азын. Аҵаа Бабаду ишҟа асалам шәҟәқәа зҩыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ари ашықәс азы ирацәахеит. Ҳамҭақәас ирҭахызгьы еиуеиԥшымызт. 450 000 мааҭ рыхә аҳамҭақәа аанахәеит Аҟәафон. Ажәакала, ашықәс ҿыцтәи аишәа архиаразы иаҭаху афатәқәеи убас аҽрыԥхагақәеи егьырҭ аҳамҭақәеи рыла идырҭәит дара рышҟа идәықәлаз амашьына. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.